M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni abale anga nonse okondeka pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lolemba mu mlungu 4 mchaka B, pamene mayi wathu Eklesia Katolika akupitiriza kutipatsa chakudya chathu chimene chimatipatsa moyo pa ulendo wathu umene tikuyenda wobwerera kwathu kwa Atate. Mawu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Samuel mutu 15 ndime ya 13 mpaka 14, ndikudzawerenganso ndime ya 30, ndikudzapitiriza ndi mutu 16 ndime ya 5 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Samuel Chimwala kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary, Nankhunda, mu Diocese ya Zomba. Mawu a Mthenga Wabwino akuchokera mu Mthenga Wabwino wa Mariko Woyera mutu 5 ndime ya 1 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary, Nankhunda, mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Samuele. Pa nthawi imeneyo wamthenga adafika kwa Davide kudzanena kuti, Aisraele onse ali pambuyo pa Abisalomu. Ndiye Davide adauza ankhondo ake amene anali naye ku Yerusalemu kuti, Nyamukani, tiyeni tithawe kuti tingasowe mpata wothawira Abisalomu. Fulumirani, kuti mungatipeze mwamsanga, ndipo angatithire nkhondo ndi kutipha tonse mumzinda muno. Koma Davide adakwera phiri la Olivi, akunka nalira, osavala kanthu kuphazi, atafundira kumutu. Anthu onse amene anali naye adafundanso kumutu, ndipo nawonso adakwera phiri akunka nalira. Apo mfumu idauza Ziba kuti, Zonse zimene zinali za Mefiboseti nzako. Ziba adati, Pepani, ndakupembani, mbuyanga mfumu, bwanji nthawi zonse ndizipeza kuyanja pamaso panu? Pamene mfumu Davide adafika ku mzinda wa Bahurimu, kudatulukira munthu wa ku banja la Saulo, dzina lake Simei, mwana wa Gera. Ankabwera akungotukwana. Simeiyo ankaponya miyala mfumu Davide ndiponso nduna zake zonse. Nthawiyo nkuti atetezi ake ndi ankhondo ake ali kwete kuzungulira mfumuyo. Simei potukwanapo ankati, Choka, choka, iwe munthu wopha anthu, munthu wachabechabe! Chauta wakulapsira chifukwa chakuti udapha onse a banja la Saulo, nulanda ufumu wake. Ndipotu Chauta wapereka ufumuwo kwa mwana wake Abisalomu. Ona, kutha kwako nkumeneku, pakuti iweyo ndiwe wopha anthu. Pamenepo Abisai, mwana wa Zeruya, adafunsa mfumu kuti, Bwanji mukulola galu wakufayu kuti akutukwaneni chotere, inu mbuyanga mfumu? Mundilole ndimkadule pakhosi. Koma mfumu idayankha kuti, Zikukukhudzani bwanji zimenezi, inu ana a Zeruya? Ngati iyeyu akunditukwana chifukwa choti Chauta wachita kumuuza kuti, Mtukwane Davideyu, Ndani angamufunse kuti, bwanji wachita zimenezi? Tsono Davide adauza Abisai ndi atsogoleri ake kuti, mwana wanga weniweni akufuna kundipha, nanga nanji Benjaminiyu? Mlekeni azitukwana, pakuti wachita kumlamula ndi Chauta kuti atero. Mwina mwake Chauta adzaona mavuto anga, nadzandibwezera zabwino chifukwa cha kunditukwanaku. Motero Davide ndi anthu ake ankayenda mu msewu pamene Simei ankapita mbali ina mphepete mwa phiri, kutukwana kuli mkati. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawiyo Yesu ndi ophunzira ake adafika kutsidya la nyanja ya Galileya, ku dera la Agerasa. Yesu atangotuluka mchombo, munthu wina wogwidwa ndi mzimu woyipa adadzakumana naye kuchokera ku manda. Munthuyo ankakhala ku mandako, ndipo padalibe wina wothanso kummanga ngakhale ndi unyolo omwe. Kale anthu adayesa kangapo kummanga miyendo ndi zitsulo ndiponso kummanga manja ndi maunyolo, koma iye ankangowamwetsula maunyolowo, ndipo zitsulo zomanga miyendozo ankangozithyola. Padalibe ndi mmodzi yemwe wotha kumugonjetsa. Usana ndi usiku ankakhala kumandako ndi mapiri, akumangofuula ndi kuzipweteka ndi miyala. Pamene iye adaona Yesu chakutali, adamthamangira nadzamugwadira. Mokweza mawu adati, kodi ndakuputani chiyani inu Yesu, mwana wa Mulungu wopambana zonse? M'dzina la Mulungu ndikukupemphani musandizunze. Adatero chifukwa Yesu anali atanena kuti, mzimu woyipawe tuluka mwa munthuyo. Tsono Yesu adamufunsa munthuyo kuti, dzina lako ndani? Iye adayankha kuti, dzina langa ndine Chigulu, chifukwa tilipo ochuluka. Ndipo iye adadandaulira Yesu kwambiri kuti mizimuyo asayitulutsire kunja kwa dera limenelo. Pafupi pomwepo pa chitunda poteropo pankadya gulu lalikulu la nkhumba. Tsono mizimu yoyipa ija idapempha Yesu kuti, tipirikitsireni ku nkhumbazo, tiloleni tikalowe m'menemo. Yesu adayiloladi. Iyo idatuluka nkukalowadi nkhumbazo. Pomwepo gulu lonse lidaguduka kutsika chitunda chija mwaliwiro nkukadziponya mnyanja mpaka kufera m'madzimo. Zonse zidalipo ngati 2,000. Oweta nkhumbazo adathawa nakasimbira anthu a mu mzinda ndi ku midzi. Pamenepo anthu adatuluka kuti akaone zimene zidachitikazo. Atafika kumene kunali Yesuko, adaona munthu adagwidwa ndi mizimu yoyipa uja atakhala pansi atavala, misala ija itatha, munthu oti adalowedwa ndi chigulu cha mizimu yoyipa. Anthuwo adagwidwa ndi mantha. Anzawo amene adaonera zonse zikuchitika adawasimbira zimene zidamuchitikira munthu wa mizimu ndiponso nkhumba zija. Apo anthuwo adapempha Yesu kuti achoke ku dera lawolo. Pamene Yesu ankakalowa mchombo, munthu amene adagwidwa ndi mizimu yoyipa uja adampempha kuti apite nawo. Koma Yesu adakana namuwuza kuti, iyayi, iwe pita kumudzi kwa anthu akwanu, ukawafotokozere zazikulu zimene Ambuye akuchitira mwa chifundo chawo. Munthuyo adapitadi nakayamba kufalitsa ku dera lotchedwa Mizinda Khumi zazikulu zimene Yesu adamuchitira. Atamva zimenezo, anthu onse adazizwa kwambiri. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mawu athu oyamba aja tamva nkhani ya Davide. Inu ndine nkhani ya Davide tikuyidziwa kwambiri. Ndipo Davide tinaona kupambana kwake kodabwitsa kuyambira adakali mwana wang'ono, pamene Afilisti ankawavuta Ayuda, Ayuda nkusowa chochita, anali Davide amene anabwera ndi kumgonjetsa Filisti uja wamkulu uja, Goliyati, Ayuda nkupeza mtendere. Tinaona zazikulu zimene Davide anachita. Angakhale Saulo anafuna kulimbana naye, koma kumapeto kwake Saulo, ngakhale anali wamphamvu, wankhondo wamphamvu, kumapeto kwake sanamukwanise Davide, adapambana. Koma tamvani zimene zikuchitika lero. Davide akuthawa mwana wake yemwe, mwana wake yemwe obereka yekha kumuthawa. Pamenepo mwina ndi pamene pali phunziro la mphamvu, chifukwa tu Davide anafika paja poziyiwala kuti kodi akuchokera kuti. Anafika poganiza kuti zonse zimene zimachitika pa moyo wake zimachitika chifukwa cha mphamvu zake. Anayamba kuyiwala kuti zonse zimene anachita mmoyo mwake anachita chifukwa cha mphamvu ya Mulungu. Nkhondo zonse zimene amagonjetsa zija, anayiwala kuti ndi Mulungu amene amampambanitsa. Ndi anayamba nsono kumazimva, kumaziona ngati ali indispensable, kumaziona ngati palibenso wina aliyense amene angathe kulowa m'malo mwake. Mulungu anayesesa kumpasa mpata wokwanira ndithu kuti mwina kapena Davide atembenuke mtima, azindikire kuti zonse zimachitika chifukwa cha kupambana kwa Mulungu, chifukwa cha mphamvu za Mulungu. Zimenezo Davide sankaziona. Abale anga, Mulungu kuti amatipasa mpata okuti tizindikire kukoma mtima kwake, okuti tizindikire kuti success yathu, kupambana kwathu kulipo chifukwa cha Mulungu. Koma pena akationa kuti mwina tayamba kumuyiwala, ndipo tamuyiwala kotheratu, kumapeto kwake Mulungu amatha kutisiya. Ndi izi zikupezeka kuna kuti mwana wako yemwe akupezeka kuti akukuthira nkhondo. Davide akuthawa mwana wake yemwe, akusowa mtendere. Tiziphunzira kukumbukira kumene tikuchokera. Inu ndine taona anthu osiyanasiyana amene apambanisidwa munjira zosiyanasiyana, koma akapambanisidwa amayiwala kumene akuchokera. Taona anthu amene alowa m'maudindo osiyanasiyana, akwezedwa m'maudindo osiyanasiyana chifukwa cha anthu ena ake, koma akangofika m'maudindo muja amayamba kuyiwala anthu amene awathandiza kuti afike pamene paja, ndipo amapanga maubwenzi ndi anthu ena amene sanawathandize kufika pamene aliwo paja. Tizikumbukira kumene tikuchokera, ndipo tizikumbukira zinthu ndi anthu amene atithandiza kuti tifike pamene tilipo. Mu uthenga wathu wabwino tikumva Yesu akukumana ndi munthu wogwidwa ndi mizimu yoyipa. Ndiye muone mzimu woyipa uja utangomuona Ambuye Yesu, ndipo Ambuye Yesu atangoyankhula mawu kuti, "Mizimu yoyipa, tulukani mwa munthuyo," mizimu yoyipa ija ikugwiritsa ntchito mawu a Mulungu, ikunena kuti, "Mdzina la Mulungu, musalole kuti mizimu imene ituluke mwa ine. Mu dzina la Mulungu." Mizimu yoyipa nayonso imamuziwa Mulungu, mizimu yoyipa, ndipo imazindikiranso mphamvu ya Mulungu. Ndi chifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti si yense amene akunena kuti, "Atate, Atate," amene ali wa ine, amene akalowanso mu ufumu wa Mulungu. Aa, si onse amene tikutchula dzina la Mulungu amene tili a Mulungu. Pa dziko lapansi pano tilipo atumiki ena amene mwa ife muli mizimu yoyipa. Tikulalika chifukwa cha mizimu yoyipa imene ili mwa ife. Tikuchita zodabwitsa chifukwa cha mizimu yoyipa imene ili mwa ife. Tikuchita miracle chifukwa cha mizimu yoyipa imene ili mwa ife. Komabe timatchula dzina la Mulungu. Si tonse amene tikutchula dzina la Mulungu amene mphamvu zathu nzochokera kwa Mulungu. Ndipo chitsanzo chabwino ndi chimene tikuchiona lero mu uthenga wathu wabwino. Ziwanda zikunena, "Mu dzina la Mulungu, musalole kuti ife tituluke muno." Ndipo tikuona Ambuye Yesu akumuchiza munthu uja, akutulutsa ziwanda zimene zinali mwa iye. Akuti mbuyo monsemo anthu amamumanga ndi zitsulo, amadula, amamumanga ndi maunyolo, amadula. Anthu anayesa kugwiritsapo ntchito mphamvu zawo, koma analephera kumugonjetsa. Koma akuti Ambuye Yesu amene anabwera opanda zitsulo, opanda unyolo, opanda kugwiritsa ntchito mphamvu zawo za umunthu, physical force, akubwera kukwanisa kumuchiritsa. Abale anga, phunziro la mphamvu. Phunziro la mphamvu limenelo. Si zinthu zonse zimene zimasowa mphamvu zathu, si zinthu zonse zimene zimadalira udindo wathu, si zinthu zonse zimene zimadalira ndalama zathu ayi. Zinthu zina zimadalira mapemphero. Pali anthu ambirimbiri amene agwiritsa ntchito ndalama zawo zambiri ndi cholinga chakuti achire, koma sanachire. Yesani pemphero. Pali anthu ambiri amene mpaka lero akuponderezedwa, akukanika kukwezedwa pa udindo. Agwiritsa ntchito ndalama zawo, agwiritsa ntchito asing'anga osiyanasiyana, koma sizikutheka. Tayesani Mulungu, Mulungu sadzakukhumudwitsani. Si zinthu zonse zimene zimasowa mphamvu zathu, si zinthu zonse zimene zimadalira chuma chathu. Zinthu zina zimasowa pemphero. Timpemphe Mulungu atipatse chaulere chozindikira kuti mwa Iye muli zonse, ndipo tikakhulupirira Iyeyo, tikadalira Iyeyo, adzatipatsa zonse zimene tikuzisowa. Amen. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yeah.